Poesía, es el momento de la poesía, pero tranquilos, no flipéis que va a ser muy molón. ¿Qué os parece si enfrentamos a rappers contra poetas? ¿Sí? Pues venga, vamos a darle. A mi derecha, los rappers. Marta B, venía desde Barcelona. David, DLF, del barrio de Las Fuentes, con un pedazo de disco. Cuaderno de bitácora. Y a mi izquierda, los poetas. Ainara, venida de aquí, de Zaragoza. Y Byron San, de Colombia. ¡Que comience la batalla! Con un cuchillo. Con un cuchillito mancharé de sangre el día de mi boda, porque yo no quiero ser mujer de hombre y cama. Rezaré hasta el alba para romper los silencios que gritan encerrados en estas 5 paredes que son mi alma. Mataré al caballo estéril que tropieza en el árido sembrado y me revelaré a tener cuna en mi cintura, si es el rol social quien la fecunda. Pondré poesía en cada rascacielos y cómo duele el clavo negro marginado de una raza, y con el surrealismo de la metáfora convertiré a la masa urbana en pan y harina para el oprimido y a la soledad en cielo desmembrado de blancura. Llenaré mis 2 pechos cortados de luna y arena. La gitana seguirá soñando no ser santa. La niña huirá aún del viento que le ataca. Las navajas seguirán cortando peces de agua y en la baranda habrá un sueño infinito de verde escarcha. Yao. Y qué desdicha ser testigo de un corazón herido. Cuanto más lúcido y tenaz, más sometido. Y fue advertido que no es sendero rosa donde anda ahora. Cayó una lágrima en la arena cuando la traición aflora. Es semejante al puñal que empuñaron, a la mentira que ofrecieron o la verdad que ocultaron. Sinónimo a la reja del arado en el yermo, no me lo claves. Permíteme olvidar tus ruines actos carnales. Y ese puñal como un rayo de sol incendia las terribles hondonadas de mi pecho hueco. Si bien pusieron precio a los latidos de este corazón, resta pedirle perdón y acompañarlo al descanso eterno. Infinito como el llano, el sol del viento pasar, el brillo de la punta de la ola, tus manos, hacedoras del arte, domadoras del tiempo, en vos descansa el lamento de tus allegados, plácido, sagaz, el hueco que se crea al ver un teatro vacío, tus costillas, anfiteatro, anfitrión de noses vos, tus ojos oscuros como la melena de los caballos que viste, esos mismos que a cenizas Troya y que acudieron tras la caída a la violenta España que no se pudo despedir. A las 5 de la tarde, el café templado y los témpanos deshechos. Es temprano, no hago caso a la voz del tímpano, la ignoro, cierro los ojos mirando al techo. Me desvelo. Resulta abrumadora la idea de que el reloj de mi vecino marque la misma hora y viva una rutina distinta. Por lo menos, la astilla de mi silla impide que me apalanque a las 5 de la tarde y así que los demás piensen que soy una persona depresiva. Por las gradas sube mi abuela con toda la muerte a cuestas. La grasa de la túnica de la parca provoca granos en la frente de su hija. Mi tía primera, mi tía póstuma. Con la mano de mi padre apretando la suya en su última gesta, juraría ser médico para no cagarla como el hijo de puta que no se atrevió a verla morir, sabiendo que es una cláusula no escrita entre terminal, médico en guardia. ¡Saludos! Sí, ha estado todo molón. No hay ganadores, no hay perdedores, porque creo que ha estado todo ahí muy top. Así que yo creo que quien gana aquí es la poesía y quien gana es Federico García Lorca.